Y hola chicas de YouTube, aquí Kalamardamuz999. Y esta vez estamos con un nuevo video. Y esta vez estamos con un pack opening de las cartas de la Copa América. Y bueno, vamos a abrir 5 sobres. Y bueno, empecemos. A ver, voy a ver si tenemos algún escudo o algo. Bueno, tenemos a Nicolás Lodeiro, a Oscar, a Jaime Ayoví, a Marcos Rojo en defensa de Rack, a Miranda y a Rodríguez. Che, un paquete con toda repetida, sájalo. Tenemos a Aranguis de Chile, el Hernández de Venezuela, otro Hernández pero de Uruguay, Stuani de Uruguay, Vargas en Racing Star y tenemos un Game Changer y es David Luiz. Bueno, nos quedan 3 paquetes. Tenemos a Dani Alves, cualquiera, Diego Alves, otra vez a Abel Hernández, así. Tenemos a Cavani en K-Player, a Stuani otra vez, a Garay en One to Match y a Teófilo Gutiérrez en Expert. Bueno, nos están tocando muchas repetidas. Otra repetida, mira. Bueno, tenemos a Jiménez en Game Player, a Sánchez de Colombia, a la Mirada, Alexis Sánchez, a Miranda y a Zabaleta en Defensive Rack. Bueno. Último paquete de Messi. Y por favor, que me toque algo bueno. Creo. Bueno, nos tocó una doble traba. ¡Yes! La detrás de Colombia. Mira lo que se hace el oro. Y bueno, después a ver. Bueno, tenemos a Fernandinho en K-Player, Gutiérrez en Teammate, Thiago Silva en One to Match, Arroyo y Ramírez. Oye. Super pack opening. Sabía que me iba a tocar una trouble. Una trouble. Double. Tiene 2.93. Double. ¿Qué pasó? Double. Bueno, repasemos las mejores que nos han tocado. Y bueno, acá las tengo y bueno, vamos a ver las que nos tocaron. Tenemos a Zabaleta defensiva, Zabaleta. Tenemos a Teófilo Gutiérrez en Expert. Te cacho. Marcos Rojo en defensividad. Thiago Silva, what a match.
¡Fium! Sí, se me cae por la escalera. Tenemos a Fernandinho, key player. Cavani, key player. La double trouble de Colombia. What the fuck? Miren en dónde quedó la double trouble. Ay, qué triste. Mira, ven que le voy a decir. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Pero qué? A ver. Enseguida le tengo cuando me toca. Está buenísimo. Madre, y así se ve. Oh. Ahí está. Ahí se ve. ¿Qué es esto? ¿Qué carta se da? ¿Qué carta? Está double.